Хакас книга издательствозы орындағы чонның ӱгредиин, культуразын, литературазын паза даа пасха ис-пайын хайраллап халар кӧстегнең тоғынчатхан пірігіс полча. Андағ улуғ пӧгіннерні чуртасха кирерге чахсы полысчалар мындағы сыдамах, пӧзік пілістіг, постың тоғызын ӧтіре пілчеткен тоғынҷылар. Оларның сылтаанда республикада ӱгредіг киреенде тузаланар методика пособиелері тӧреміл наҷылалчалар. Пылтыр ла 10-11 класстарға кӧрілген 45 учебник чарых кӧрген. Пу тузалығ тоғыс апарчатхан улусха нинҷе дее поғдархирға чарир. Печать кӱнінең алғыстапчам прай редакторларны, издательстволарны, хакас тілінең сығарчатхан книгалар кӧп ползыннар. Ахча пирілзін, хазых, часкалығ чуртаңар. Хакас книга издательствозының типография пӧлиинде кинделерні сығарып, 20 чыл азыра тоғын салды Валентина Киштеева. Аймах тустарда алылған 18 тиріг полызынаң ол пу тоғысты тӱзімніг толдыр парча. Аймах сынахтағ палығын иртібіскен тоғыстарны чарыхха тузында тимнеп салар ӱчӱн ағаа пірееде тынағ даа кӱннерінде тоғынарға килісче. Пылтыр типографияда январьдаң майға теере 15 кинде чарых кӧрген. Ноябрь-декабрь айларда тізең, оларның саны 25-ке читкен. Мында ӧӧнінде нымзах тастылығ пособиелер паза журналлар сығарылчалар. Че пу чылдаң сығара хатығ тастылығ даа поларлар. Ирткен чылда, тӱгенҷі декабрь айда, детский садиктарға мында холға сіліг книжкалар сығарғабыс нооза. А піс аны тіпчебіс «В мягком переплёте» книжка сығарылған нооза. Но «В мягком переплёте» минің уже, хайди че, холым прай, ниме, иптіг полып, маңызырап, табырах чахсы иділ парча нооза. Ам тізең учебниктар идербіс. Сағынчам, директор иди чоохтады, теен, учебниктарны надо просто сығарарға. Че сахтапчам, ӧрінчем, что учебниктарны тоже сығарарбыс тіпчебіс, хайди тіпчебіс, твёрдый переплёттаң. Хакас книга издательствозы хайдағ даа тустарда чуртастаң халбин, тиңни халап одырча.